muliakan kita nantinya di negeri akhirat. Dan mudah-mudahan kita yang berkumpul di dalam tempat ini adalah orang-orang yang kelak akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surga bersama dengan manusia yang mulia, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita bersyukur kepada Allah karena hingga sampai saat sekarang ini kita masih diberikan Allah Ta'ala umur yang panjang. Dan alhamdulillah, kita pun juga masih diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan nikmat ini kita semua bisa untuk bersama-sama menggunakan kesempatan ini dengan sebaik-baiknya, sehingga mudah-mudahan kita tergolong daripada hamba-hamba yang pandai bersyukur, sehingga mudah-mudahan Allah terus menambahkan nikmat kepada kita, nikmat di dunia dan terlebih-lebih lagi nikmat nantinya di negeri akhirat. Mumpung kita masih umur panjang, mumpung masih ada kesempatan, awak diberi Allah Ta'ala sehat. Karena munnya sudah garing, Pak ai, pian, kita ni sudah kada tapi mau lagi baibadah. Apalagi munnya sudah awak pina tuha, bajalan pina taundur tamara, ya kalo. Berat kayanya handak baibadah, apalagi tulak ke masjid, apalagi handak ke majelis taklim, berat kayanya. Jadi ulun tu jujur, ulun sering ulun katakan, ulun tu hiri apabila melihat nang tuha-tuha tu nang ke masjid, ke majelis. Dan kebanyakan nang di majelis tu dasar nang tuha-tuha jua pang. Kadada nang anumnya lah ti nah lah, nang anumnya kemanaan kah urangan, ya kalo. Nang tuha-tuha hadir ke majelis. Bahkan ke masjid ni nang tuha-tuhanya jua nang banyak. Ulun tadi pian tulak ke sini, pas di jalan tatamu urang tuha batongkat, tongkatnya tiga ka ampat ka nang cakarnya nang kaini ni nah. Nang stainless tu bajalan sidin, ngalih banar sidin bajalan, ulun singgahi, "Ya Pak Haji, ulun antarakan ke masjid," maka sepal ada kurang lebih nuju ke masjid tuh. Jar sidin, kada jar sidin. Apa jar, ulun antar julung ke masjid julung sakalian. Anu jar sidin, hitung malaikat jar sidin ni. Urang Bugis sidin, Pak ai, luar biasa urang Bugis sidin lah. Ulun sambat sukunya karena bagus sidin. Munnya kada bagus kada ulun sambat sukunya. Bisa tampiling urang ulun kena, ya kalo. Sidin urang Bugis, Pak ai. Han, jadi pas sidin bajalan tu ngalih banar bajalan, kada purun ulun singgahi, kada jar sidin. Biar bajalan aja jar sidin, dihitung malaikat jar sidin, luar biasa. Parak sepal kurang labih pian. Han, urang tuha mampu nang kaitu, kita nang anum, ya Allah, diberi Allah Ta'ala sehat, diberi Allah kekuatan, kadang kulir ka masjid. Bahkan sumbahyang haja terkadang tahan kada. Kawa haja kada manggawi sumbahyang, kita nang anum. Nah, makanya alhamdulillah banar, syukur banar amunnya urang-urang nang tuha kaya pian tatap mau baibadah, untung banar pian. Insya Allah husnul khatimah. Urang-urang nang mau baibadah hingga akhir hayat, apa hingga tuha umur sidin, insya Allah urang-urang tersebut akan dimatikan Allah Ta'ala dalam husnul khatimah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat dan salam tak lupa mari kita haturkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita selaku umat beliau yang benar-benar cinta kepada beliau, tentunya akan mengikuti bagaimana yang diperintahkan oleh Rasulullah. Itulah tanda urang cinta, alamatul mahabbah al-mutaba'ah, tanda urang nang cinta inya akan umpat dengan urang nang dicintainya. Jadi inya umpat apa nang disuruh oleh urang nang dicintainya. Itu urang yang cinta bujur-bujur. Apa jar Nabi sumbahyang, sumbahyang. Jar Nabi baca Al-Quran, dibaca Al-Quran. Jar Nabi basalawat, basalawat. Jar Nabi aktsiru minal istighfar, perbanyaki oleh kalian baca istighfar. Jar Nabi baca istighfar. Kanapa? Karena jar Nabi istighfar tajlibur rizqa, itu akan menarik rezeki. Bahkan jar Nabi, siapa nang banyak membaca istighfar, maka Allah akan berikan jalan keluar, Allah akan berikan kemudahan dalam kesempitannya, Allah akan berikan rezeki nang kada disangka-sangka. Jar Nabi sadakah, basadakah kita. Kada kawa banyak, sedikit barang. Kada kawa sedikit, banyak kada papa jua. Yang penting usahakan saban hari basadakah. Usahakan biarpun 1.000 rupiah, nang penting istiqamah saban hari. Bahkan munnya kita kada kawa maantar ka masjid, ulah kotak amal surang di rumah, ulah celengan di rumah. Nah, jangan dicelengi ja celengan. Ulah kotak amal di rumah, masukakan saban hari. Kita munnya sudah takumpul banyak, hanyar antar ka wadah urang miskin, tetangga kita nang kada mampu, atau keluarga kita, kerabat kita nang miskin. Munnya sudah banyak, munnya 1.000 pian munjuki kada purun munjuk. Kita takumpul sudah banyak hanyar antar, nah mati mic-nya, belum. Jadilah artinya kita maamalakan sunnah-sunnah Nabi kada kawa banyak, sedikit, yang penting istiqamah. Itu tandanya cinta, kita cinta lawan Nabi. Itu tandanya kita ni sayang lawan Nabi. Umpat apa nang diperintahkan oleh baginda Rasulullah, ittiba' lawan Nabi. Ngaji kada kawa banyak, sedikit barang. Salawat kada kawa banyak, sedikit barang. Nang penting jaga keistiqamahan, karena istiqamah khairum min alfi karamah. Itu lebih baik daripada 1.000 macam karamah. Seandainya satu amalan kita kerjakan dengan istiqamah sampai akhir hayat kita, meninggal dunia kita, dikubur jasad kita, tetap akan dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah untuk kita. Padahal orangnya sudah meninggal, orangnya sudah terkubur di dalam tanah, tapi dengan sebab amal ibadah yang istiqamah dikerjakannya semasa hidupnya di dunia, amal tersebut tetap dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pian misalnya baca Al-Quran saban hari sahalaman, saban hari sahalaman, basalawat sehari 100, basadakah sehari 1.000 misalnya. Amal itu terus pian kerjakan selama hidup pian. Seandainya pian lupa, pian tapali, "Oh, semalam aku kada ingat basadakah." Tapali hari ini munnya 1.000 berarti 2.000. Kada usah banyak pun, kada papa, tapi sesuaiakan keadaan pulang. Galang ganal-ganal kaya pilang Vespa tu 1.000 sehari beri supan. Tawakan malaikat pian. Sesuaiakan keadaan. Amunnya kita mampu banyak, lebih baik banyak. Yang penting istiqamah, kada kawa banyak, setitik barang, sedikit barang. Yang penting jaga keistiqamahan. Kalau seandainya kita meninggal dunia dengan amal istiqamah yang biasa kita kerjakan, amal tersebut akan terus dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala meskipun kita sudah kada manggawi lagi. Saban hari basadakah, imbah mati kada kawa lagi basadakah. Kanapa? Kada bawa duit ke dalam kubur. Kain kaci kita aja kada kantung. Kada kawa bawa duit, ya kalo. Jaka kaci, kain kaci diulahkan urang kantung, kawa dimasuk-masukakan duit, ya kalo. Ini kain kaci kita kada bakantung, kita kada bawa duit. Kita kada kawa lagi baca Al-Quran. Kita kada kawa lagi baamal di dalam kubur kita. Maka kita basadakah, kada kawa lagi. Dengan sebab amal ibadah, sadakah, salawat, bacaan Al-Quran, istighfar nang kita baca setiap hari, meskipun kada banyak, itu akan tetap dicatat oleh Allah. Makanya istiqamah khairum min alfi karamah. Istiqamah itu lebih baik daripada 1.000 macam karamah. Makanya kita lah kada kawa banyak, sedikit barang baamal, mahidupakan sunnah-sunnah Nabi. Tanda kita ni cinta lawan Nabi. Tanda kita ni sayang lawan Nabi. Karena salah satu orang yang kada akan kawa memandang wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satunya adalah tarikus sunnati, yaitu orang nang meninggalkan sunnah-sunnahku, jar Nabi. La yara wajhi, nang kada kawa memandang wajahku, jar Nabi. Siapa di antaranya? Yaitu orang nang meninggalkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah. Makanya kita selaku umat Nabi nang mengaku cinta lawan Nabi, nang mengaku rindu lawan Nabi, nang kita kapingin handak malihat Nabi, nang kita kapingin handak takumpul lawan Nabi di dalam surga, buktiakan dengan kita mahidupakan sunnah-sunnah baginda Rasulullah. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Siapa, kata Nabi, yang menghidupkan sunnah-sunnahku, maka sungguh berarti dia cinta dengan aku. Wa man ahabbani, dan barang siapa, kata Nabi, yang cinta dengan aku, kana ma'i fil jannah, akan bakumpul kaina, jar Nabi, lawan aku di dalam surga. Jadi munnya kita handak takumpul lawan Nabi, hidupakan sunnah-sunnah Nabi. kada kawa banyak sadikit barang. Yang penting istiqamah kita amalakan. Salawat, jangan kada basalawat saban hari. Istighfar, jangan kada baistighfar. Itu tanda kita cinta lawan Nabi, ittiba lawan Nabi, umpat apa jar Nabi. Ini terkadang kita minta maaf memuji Nabi harat. Besair harat. Anta syamsun, anta badrun. Macam-macam pujian lawan Nabi. Di hadapan memuji, tapi di belakang mainjak-injak, menghina-hina. Kurang lebih nang kaya itulah. Ma pian ni Pak Haji, gagahnya urangnya, dermawan banar, urangnya pemurah banar pian. Di hadapan memuji-muji, sekali di belakang menghina-hina. Jar, ambungan banar Pak Haji itu, jar ya kalo. Menyambat-nyambat. Itu kurang ajar ngarannya. Sama kita ni misalnya memuji Nabi luar biasa, maagung-agungkan Nabi luar biasa dengan lisan, dengan ucapan, tapi ternyata terkadang kita malah menghina. Dengan apa kita menghina? Kita kada menghiraukan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah. Kita injak-injak sunnah-sunnah Rasulullah. Kita kada peduli dengan apa yang dianjurkan, yang apa diperintahkan oleh baginda Rasulullah. Jadi nang ngaran urang bujur-bujur cinta bukan hanya dengan memuji beliau, bukan hanya dengan mengagungkan nama beliau, tetapi hendaklah kita buktikan cinta kita dengan ittiba kepada baginda Rasulullah, umpati Nabi. Kita ni nang ngaran cinta tu pasti kita akan menjadi budak orang yang dicintai. Pian tu Bu ai cinta lawan laki. Pasti apa jar laki turuti. Ya kalo, tu cinta ngarannya. Man ahabba syai'an fahuwa abduh. Siapa nang cinta kepada sesuatu, inya jadi hamba. Pian cinta lawan laki, apa jar laki, ding ulahakan kopi, ulahakan. Ding ulahakan pang teh, ulahakan. Ding ulahakan susu, ulahakan. Parahakan susu, parahakan, ya kalo. Maksudnya diparah, kalo susu nang babungkus tu kan diparah urang kalo, nang kaya itu kalo, diparahakan susu, ya kalo. Karena cinta lawan laki, apa jar laki? Jar laki banyalam, banyalam. Jar laki barabah, barabah. Jar laki batilantang, batilantang. Jar laki baambung, baambung, ya kalo. Itu ngaran urang cinta tuh, nuruti apa nang jar laki, apa nang disuruh laki, itu urang nang cinta. Sama halnya jua lalakian pun kalau cinta lawan babinian kan nang kaya itu jua. Laki tu sayang lawan bini, bujur-bujur cinta lawan bini, apapun jar bini dituruti sidin. Bang, tukarakan pang bang baju bang. Baju napa ding handak? Baju daster aja bang ai. Rabit dah daster ulun nah katiaknya. Apalagi babinian tu nang rancak rabit tu katiaknya memang. Zat asamnya kuat di ulun situ ya kalo, makanya rancak rabit di situ tu pian. Tukarakan pang bang, munnya laki sayang tukarakan ya kalo, munnya laki baduit tukarakan. Jar laki, bang, tukarakan pang ulun amas, tukarakan munnya ada duit ya kalo. Maka insya Allah pian panyakit babinian tu hilang kalau ditukarakan amas. Bawa ka toko amas, sihat pulang sidin. Amunnya sayang laki itu lawan bini, bang tukarakan skincare bang, tukarakan skincare supaya puha muha putih bini ya kalo, tukarakan skincare lawan laki, sagan laki. Walaupun terkadang laki ini demi manukarakan skincare bini itu hakun awak hibak lawan Fresh Care pian. Masuk angin awak laki mancariakan duitnya. Maka skincare itu larang kalo Bu lah. Ada nang 300, ada nang 500, ada nang sampai parak sejuta skincare aja supaya muha mutih ya kalo. Sakalinya muha putih, gulu hirang. Ada jua nang kaya itu, gulu hirang ya kalo. Maka babaya gulu hirang pian. Muha putih. Tatipu urang ya kalo. Apalagi ini julun zaman panipuan banyak. Apalagi ba-HP itu pian dipoto tu pina putih banar. Sakali imbah dilihati harau hirang urangnya. Waktu digambar tu glowing banar pian, apalagi nang fotonya HP Oppo tu nah, uma putih banar. Tapi imbah talihat tatamu, ya Allah, hai urang hirang sakalinya. Ada nang kisah tu, boy, ada nang kisah tu pian. Kisahnya suah ulun bakisah tu sudah. Di manakah kada ingat jua ulun nah. Jadi lalakiannya ni Bu ai baruku, gaya baruku digambar tu nah. Nang babinian gaya mancium kambang digambar tu. Sakali batamuan, inya kenalan di Facebook. Sakali batamuan harau sumbing badadua. Nah, saikung barokok, lalakiannya nah aja gayanya nah. Saikung bebiniannya mencium kambang, sakalinya menutupi sumbing badadua sih. Sakali imbah tatamu, nah, ingap ngah, jarnya kalah. Iyalah nang ingap malam tu nya. Ai, jarnya, ma, sama ina, jarnya kalo, kompaknya badadua akhirnya ya kalo, sumbing badadua sakalinya. Maka urang sumbing ni pian kada kawa jadi imam lah, jangan diulah jadi imam, kacau, bisa tumbur bulikan jamaah. Allahu Akbar, jarnya. Bismillahirrahmanirrahim, jarnya ya. Bisa tatawaan urang di belakang ya kalo. Bapandir haja kada jelas sidin. Jar kawan, di mana rumah? Di Mayul, jarnya ya kalo. Di Bayur, jarnya ya kalo. Lawas kah sudah di Bayur? 5 tahun nah, jarnya, Bayur. Ujar abah ikam sumalam garing, alhamdulillah mendingan, jarnya. Innalillah, jar kawan. Mendingan, jarnya ya kalo. Maksudnya tu mendingan, pendengar kawan meninggal, jarnya ya kalo. Sudah babini kah, jar kawan? Alhamdulillah, jarnya. Dua nah bini, jarnya ya kalo. Nang sumbing aja dua pai bini. Masa kita nang kada sumbing saikung aja ya kalo. Mudahan pian babini pulang, munnya wani. Dua sudah, jarnya, bini. Anak berapa ikung, jar kawan, anak? Alhamdulillah anak tiga sudah, jarnya. Nang ganal sakulah apa? SMP kelas 3, jarnya. SMP kelas 3, jarnya. Nomor dua pang, jar kawan? Nomor dua SMP, anu, SD kelas 5, jarnya, kelas 5. Nang terakhir pang, jar kawan? Alhamdulillah mengintut hanyar, jarnya. Ah, jar, mengintut hanyar, jarnya ya kalo. Pendengar kawan ni napa-napakah ya kalo, mengintut, jarnya ya kalo. Maksudnya ni mengisut, buai, mengisut, nah mati pulang ya kalo. Ini kita mati kada salah paham pulang urangnya, lanji banar aja. Padahal maksudnya ini mengisut, cuma nang ngaran urang sumbing, mengintut, jarnya ya kalo. Salah paham pulang urang ni ya kalo. Nah, iya, amun apa kisah mangisut ni tadi lah, kisah nang sumbing ni tadi. Jadi amunnya kita ni sayang lawan bini, apapun jar bini pian kita turuti. Karena sayangnya kita. Karena bebinian ni pian hati-hati jua bebinian ni lah. Oh, bebinian jangan serayu-rayu jua lawan lalakian. Karena lalakian ni pian rapuh, kada tapi kawa dirayu. Makanya merayu tu dalam kebaikan ya kada papa pian minta sesuatu, tapi jangan merayu laki supaya laki berbuat dosa. Jangan merayu laki supaya laki berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila binian ni pian bersuara, ya Allah, lakian ni merinding. Terkadang ulun ditelepon binian tu, nah, uma ai. Apalagi janda pulang nang nelpon, ya Allah. Rasa bekunang-kunang kepala ni bae pian. Takana bebinian ni bisa jua manelpon tu, "Guru," jar, "kami kawakah makai pian di majelis?" Jar, uma ai ulun dalam hati ulun. Saat ulun dan dipakai urang samajelisan bisa kada kawa bulik ulun ni ya kalo. Ai kada, ulun pernah dasar bujur nang kaya itu ditelepon bebinian, ulun ni kada bisa maada-ada urang ah. Insya Allah lah, kurang labih nang kaya itulah ucapan, "Guru, kawakah kami ja makai pian di majelis?" jar. Bebinian nang manelpon nang kaya ini. Maka bebinian ni terkadang, ya Allah, bepandir tu lamah lambut banar lawan lakian tu pian. Lawan laki surang kasar banar bepandir. Imbah lawan laki urang pina lambut banar. "Assalamualaikum," jar. Imbah lawan laki, "Kaut surang situ pang nasi." "Bisa ai kalo mangaut," jar. Ungah banar, sudah dimasakakan, diulahakan sayur, sangakan iwak, mangaut aja kada bisa lah, jar. Handak tulak ka majelis, abahnya, "Tu putiki tatapasan kina, aku handak ka majelis dahulu. Kina hari hujan, tu iwak karing di atas atap tu lah ingatakan," jar. Uma lawan laki baucap nang kaya itu, imbah lawan laki urang lambut banar bapandir. "Apa kabar?" Apalagi batelponan. "Assalamualaikum," jar nang lakian. "Waalaikumsalam." Jar suaranya, ya Allah, mandayu-dayu. "Ingatlah lawan aku lagi." "Siapa leh?" jar ya kan. "Aku." "Siapa?" "Amat." "Oh, pian kah, Bang? Ingat ai kalo lawan aku, nang bahari waktu sekolah." "Mas, ulun kada kawa melupakan pian, Bang ai." "Laki ikam mana, Ding?" "Laki ulun, Bang ai, jarang bulik, Bang ai. Ulun ni jablay, jarang di balai." Bah, nang kaya ini nah lakian nang manggatar, pian manggadangar ya kalo. Iya, nang timbul benih-benih cinta. Sama jangankan lalakian biasa, ustad gin pian tergoda dengan suara nang kaya ini nih pian. "Assalamualaikum, Ustad." "Waalaikumsalam," jar ustad. "Siapa pian?" "Ulun." "Siapa?" "Halimah." "Ada apa? Bolehlah, Ustad, ulun curhat?" "Oh, silakan," jar ustad, "ada apa?" "Ustad, ulun ni janda, Ustad ai." Iya am sudah ustad ni mendengar janda tu pian hati itu bergelora sudah. Maka janda semakin di depan ha pulang, ya kalo. Perawan banyak nang gulung tikar ini biar. Maka kalau janda sudah mengisi ruang hati, perawan tiada berarti. Kutunggu jandamu, janda, ya kalo. Jadi jar jandanya tadi, "Ustaz, ulun ni Ustaz ai janda sudah 3 tahun." "Kenapa jar Ustaz?" "Anu Ustaz, ulun ni handak ai pulang cari laki Ustaz ai." "Eh, bagus ya Ustaz, bagus. Tapi ulun handak urang nang kaya pian Ustaz ai." Wah, langsung menggetar lintut Ustaz ni pian. Handak manyahuti bini di higa ada, ya kalo. Han. Jadi godaan babinian ni pian dahsyat banar lah. Makanya babinian tu pian kalau sudah marayu lalakian, apalagi laki seorang dirayu, apalagi sampai tetangis-tangis, "Ka, tukarakan pang ka ulun sapida motor PCX ka. Ding, kadada duitnya ding ai." Maka kaitulah pian sayang kah lawan ulun ka kada kah ka? Kadada duitnya kaya apa? Maka cari pang tukarakan ka ai, namanya pian sayang lawan ulun. Bah, bisa tajual pahumaan laki itu pian. Bisa tajual tanah pakarangan tu amunnya sudah babinian nang kaitu. Jangankan kita, Pak ai, Nabiullah Adam haja setelah dirayu oleh Siti Hawa, beliau tabujuk, beliau umpat. Jar Siti Hawa, Allah sudah jelas mengatakan, "Wala taqraba hazihi syajarah," jangan engkau dekati ini pohon, buah khuldi, pohon khuldi jangan engkau dekati, mendekati haja kada boleh. Tapi karena rayuan Siti Hawa, iblis nang marayu sidin dahulunya. Akhirnya, "Bang," jar Siti Hawa, "kita melihat pohon khuldi yo, Bang." "Kada boleh," jar Nabi Adam. "Satumat aja, Bang ai, ulun asa handak malihat, bagus banar pohonnya." "Kada," jar Nabi Adam. "Tahu kalo ikam kita ni dilarang oleh Allah untuk mendekati, jangan mendekati." "Satumat haja, Bang ai." "Kada," jar Nabi Adam. "Si Bang, satumat, Bang." "Ah," jar Siti kalo. "Tumat aja ai." "Kada," jar Nabi Adam. "Satumat barang." Akhirnya Nabi Adam, "Ayu haja," Nabi Adam. Imbah malihat mulai jauh, "Kita baparak yuk, ah, penasaran ulun," jar. Han, ya kalo jar Nabi Adam, "Dustalah, dustalah," jar Nabi Adam. "Kupadahi mulai tadi ikam ni melunjak pulang, tadi handak malihat ni handak baparak pulang," jar Nabi Adam. Akhirnya imbah baparak, Nabi Adam pun hakun pulang baparak. Imbah baparak, "Ah, kayaknya nyaman tu ai buahnya." Jaka bahasa kita tu kurang lebih kaya itulah. "Coba pang putik pang, kita makan pang." "Jangan," jar Nabi Adam, "jangan. Sebiji haja ka ai. Coba rasai, nyaman kayaknya ka ai." Akhirnya tapangaruh dan akhirnya tamakan jua. Han. Tu babinian tu nang sababnya tu, ya kalo. Makanya kada sedikit pai urang-urang nang koruptor tu gara-gara babinian. Kada sedikit laki tu jadi maling gara-gara babinian jua. Kada sedikit laki-laki tu sukses bisa jua gara-gara babinian, ya kalo. Ni gara-gara nang babini di rumah handak duit tarus, "Pian Bang ai kalau sayang lawan ulun, ulun kada handak tahu, tukarakan ulun mobil, tukarakan ulun rumah, kalau pian bujur-bujur cinta lawan ulun." Akhirnya laki menghalalkan berbagai macam cara untuk bisa mengabulkan keinginan istrinya. Jadi istri yang baik kada menuntut sesuatu nang kada mampu suaminya mengerjakan. Jadi kalau suami cinta lawan istri, tentu dia akan menuruti apapun yang dikehendaki oleh istrinya. Itulah yang dinamakan cinta. Nah, jadi seperti itu pula lah, kalau kita bujur-bujur cinta lawan Nabi, kita bujur-bujur rindu lawan Nabi, maka umpatilah baginda Rasulullah, hidupkanlah sunnah-sunnah baginda Rasulullah. Itu adalah sebagai bukti cinta kita kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita duduk di dalam majelis ta'lim ini, ini adalah merupakan salah satu sunnah daripada baginda Rasulullah yang amat luar biasa. Bahkan menuntut ilmu adalah salah satu kewajiban kita sebagai umat Islam, yang mana tentu artinya berdosa bagi kita seorang umat Islam, namun kita tidak mau menuntut ilmu. Bahkan terkadang akhir-akhir zaman ini banyak orang-orang yang beramal namun tanpa didasari dengan ilmu pengetahuan. Makanya rugi kita. Ujar Hasan Al-Basri, "Al-amilu ala ghairi ilmin kasaliki ala ghairi tariqin." Ujar Imam Hasan Al-Basri, orang yang beramal tanpa ilmu seperti orang yang berjalan bukan pada jalan yang sebenarnya. Artinya apa? Kalau orang itu beramal tapi tanpa didasari dengan ilmu, orang itu, ujar beliau, seperti orang nang berjalan tapi bukan pada jalan yang benar, alias sasat orangnya. Jalannya salah. Jalannya kada benar. Makanya kita baamal harus disertai dengan ilmu. Makanya setiap perbuatan yang wajib kita kerjakan, belajarnya pun adalah hukumnya wajib. Di dalam salat kita harus tahu, dan salah satu syarat sahnya kita salat harus bisa membedakan yang mana yang wajib, yang mana yang sunnah. Bahkan apabila kita dalam sembahyang itu, Pak, Bu, minta maaf, banyak gawian nang sunnah daripada nang wajib. Kada percaya pian hitung aja. Kada usah jauh-jauh, ketika kita takbiratul ihram aja. Kita takbiratul ihram nih nah, itu banyakan nang sunnah daripada nang wajib. Misalnya kita berdiri menghadap ke kiblat, batis kita nih dilurusakan jari-jarinya ke arah kiblat, itu sunnah hukumnya. Jangan sumbahyang tu batis, telapak batis nang kaya ini, nang kaya penguin. Bebirangkang, sudah bebirangkang nang kaya ini ha pulang nah. Sebelah ke situ, sebelah kiri ke situ, ya kalo. Harusnya hadapakan ke kiblat. Jari-jari batis ni sunnah. Dan kemudian jangan terlalu ranggang. Sekilan tu kurang lebih cukup. Ni satangah mitir bebirangkang. Sian intalunya gual-gual handak gugur dah. Jakanya kawa gugur tu bisa menapuk gugur tu, ya kalo. Jangan terlalu ranggang. Sekilan lah kurang lebih. Jangan terlalu buka, jangan jua terlalu rapat. Kena kalau pina pacah intalunya terlalu rapat pulang, ya kalo. Itu sunnah, ya kalo. Kita disunnahakan tu sunnah tu hanyar berdirinya nih sunnah, hadapakan ke kiblat. Tatapan mata kita ke tempat sujud. Habis itu ketika kita takbiratul ihram kita berkata usalli, bahkan disunnahakan, dianjurakan kita sebelum sembahyang tu napa? Membaca surah An-Nas. Bahkan kita dianjurkan untuk membaca apa? Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadikanlah aku, jadikanlah keturunan ulun orang-orang yang mendirikan salat. Kita mendoakan supaya juriat kita rajin sumbahyang. Karena minta maaf, sekarang banyak kakanakan nang kada tapi mau sumbahyang. Kenapa? Faktor utamanya orang tuanya nang kada malajari, orang tuanya nang malihatakan. Awaknya sudah ganal, sudah tuha, tapi kada sing sumbahyangan. Kuitan nang kada suah menyuruh anak-anaknya sumbahyang. Ni kuitan seperti ini tanggung jawab kena pian di akhirat. Guru menyuruh di sekolahan beliuran, tapi amunnya di rumah kuitan kada memperhatiakan, beliuran guru kada mau jua sumbahyang. Berat sumbahyang. Makanya perempuan apa orang tua itu nang faktor nang sangat besar supaya anak ni mau sumbahyang pian. Kami tu di rumah beliuran nyuruhi kakanakan tu nang belajar di rumah mangaji tu sumbahyang, nutupi aurat. Kada tahan-tahan. Kenapa? Kuitan nang kada kerja sama. Harusnya kuitan kerja sama di rumah. Ujar gurunya sumbahyang, kuitannya jua di rumah nyuruh sumbahyang. Jar gurunya tutupi aurat, kuitannya jua di rumah nyuruh anaknya nutupi aurat. Amunnya kuitan apa ja guru haja mamadahi kuitan kada umpat, berat pian. Makanya kewajiban kita di samping kita berusaha doaakan anak kita. Makanya sebelum sembahyang, Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dzurriyyati. Kita berdoa untuk juriat kita supaya rajin salat. Kemudian ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Sebagian kita ada nang pakai usalli, ada nang jua kada pakai usalli, kada apa-apa. Usalli fardhu subhi misalnya, tapi nang kada pakai usalli kada jadi masalah karena itu kada wajib. Pian handak benyanyi kah sebelum takbir kada apa-apa jua. Kalau pang misalnya surga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan, pahit ya manis yang aku hayalkan, pahit yang aku rasakan. Allahu Akbar, jar piannya. Sahlah sembahyangnya, tetap sah. Kenapa? Karena inya benyanyi sebelum takbiratul ihram. Tetap sah. Cuma utak banar di mana maandak. Handak sumbahyang takbiratul ihram sawat aja bedangdutan, ya kalo. Itu kada bakal pulang ngarannya, ya kalo. Munnya berbicara sah, sah aja karena kita masuk sembahyang tu mulai takbiratul ihram. Allahu Akbar. Di situ nang kita masuk sembahyang, munnya sebelum itu biar pian handak bejugit, handak benyanyi kada apa-apa jua, handak beambung-ambung kada apa-apa jua, ya kalo. Cuma utak digunakan dengan baik, ya kalo. Nah, jadi kalau kita berbicara masalah nang sunnah, pian, di dalam takbiratul ihram tu banyak nang sunnah. Kita beusalli tu sunnah, kada wajib. Nang wajib di mana? Meletakkan niat di dalam hati, itu nang wajib ketika takbiratul ihram. Allahu Allahu Akbar. Di situ nang wajib, ketika mulut kita mengatakan Allahu Akbar, hati kita meletakkan niat, aku sembahyang fardu subuh. Tuh nang wajib. Tambahi nang sunnah, aku sembahyang fardu subuh dua rakaat, mengikut imam kalau kita menjadi makmum, mengikut imam tunai karena Allah Ta'ala. Bar. Jadi apabila usalli itu kada wajib, sunnah haja hukumnya. Bahkan sebagian ada nang kada pakai usalli, jar buhannya itu bid'ah, terserah. Tapi mazhab kita Imam Syafi'i disunnahakan kita pakai usalli. Takbiratul ihram itu wajib. Apa, Allahu Akbarnya tu wajib. Jadi di dalam takbiratul ihram nang wajib cuma Allahu Akbar dan niat di dalam hati. Maangkat tangan ni sunnah hukumnya. Allahu Akbar. Seandainya kada baangkat tangan pang, ora opo-opo. Allahu Akbar langsung, kada jadi masalah, tetap sah. Sunnah kita maangkat tangan. Ada nang maangkat tangan sejajar dengan dada, silahkan. Kalau memang sudah ada dalilnya, jangan kita salahkan. Tapi kalau kita kebanyakan ulama-ulama kita maajarakan, guru-guru kita maajarakan sejajar lawan talinga. Di sini talinga bawah, ujung ibu jari, ujung telunjuk di atas, bagian atas. Nang kaya ini, hadapakan ka kiblat ni sunnah. Jangan nang kaya ini, Allahu Akbar. Ini hadapakan ka kiblat dan ini agak apa, dicondongakan ka muka lah, telunjuk ujung-ujung jari ini dicondongakan ka muka. Tapi jangan jua nang kaya ini, kaya harimau, jangan. Jadi sekedarnya aja Allahu Akbar. Jadi hadapakan ka kiblat. Nah, sejajar lawan talinga. Talinga atas, talinga bawah. Nah, jadi Allahu Akbar. Hadapakan ka kiblat. Nah, ada nang kaya ini silakan. Nang kaya ini oke jua, kada-duanya oke ja. Nang kada baangkat pun jua ora opo-opo, kada jadi masalah. Tapi tatinggal sunnah, rugi kita lah. Gawi nang sunnah itu akan menambah kualitas ibadah kita. Jadi Allahu Akbar. Tangan kita nang kaya ini hadapakan ka kiblat. Jangan nang kaya ini. Hadapakan ka kiblat, condongakan sedikit. Jangan nang kaya ini, Allah. Ini kaya harimau pulang. Nya macam-macam mana takbir tu ya kalo, ada nang kaya guru kuntau, Allah. Moh di sini. Macam-macam ya kalo modelnya. Ada nang kaya orang nang tentara, Allah Akbar di sini ya kalo. Macam-macam ya kalo. Nah, jadi sejajarakan nang kaya ini lawan talinga, hadapakan ka kiblat lah. Nah, hadapakan ka kiblat. Itu disunnahakan. Kemudian kita andak di atas pusat, di bawah dada. Nah, jadinya tamiring sedikit. Nah, kacak sini, sini dua. Nah, kada usah pian miringakan baistilah nang kaya ini no, jar sembahyang. Sian kawan di higa no, jar kawan ya kalo di higa. Cukup diandak di atas pusat, nang ini tangkap, tulangan sini ditangkap. Nah, ini perkara sunnah. Seandainya kita kada mamingkuti ini pang, seandainya kita kada berganggam nang kaya ini pang, seandainya tangan kita beulur aja, ya kada jadi masalah jua. Tetap sah sembahyang kita. Menatap ke kiblat kita ya kalo. Kemudian apa lagi? Ini hadapakan ke kiblat. Ini pulang apa, jari-jari batis hadapakan ke kiblat tu nang sunnah. Nang wajib ketika takbiratul ihram cuma kita mengata Allahu Akbar dan di dalam hati kita meletakkan niat, aku sembahyang fardu subuh misalnya dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Misalnya, atau mengikut imam tunai karena Allah Ta'ala. Itu nang wajib di dalam hati kita jua. Tapi nang wajib lagi kasat ta'arud ta'yin, aku sembahyang fardu subuh, itu pun cukup sudah. Tapi supaya lebih mendapat yang sunnah, dua rakaat mengikut imam supaya dapat fadilah berjamaah. Kalau kita berjamaah tunai karena Allah Ta'ala. Tuh kalau kita berbicara masalah sunnah, di dalam takbiratul ihram itu pai banyak nang sunnah daripada nang wajib. Lah, kita ni terkadang minta maaf lah, maangkat tangan ni waktu takbirnya tinggi, tapi kena imbah sami Allahnya ada nang kaya bacawai aja. Allah aja. Allah. Sami Allah. Nah, kaya ini aja baangkat. Coba pang baangkat sakali ke atasakan. Sah aja, memang sah aja, kada jadi masalah misalnya. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Kulir banar bakacawai tangannya nah. Nang kaya unyil tu nah. Coba pang sakaliakan diangkatakan. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Jadi angkat bujur-bujur tangan ni nah. Jangan nang kaya ini haja. Kada apa-apa pang, kada jadi masalah. Nah, tatap sah, cuma kurang bagus, kurang afdal. Itu kebiasaan kita lah. Ini artinya kalau kita berbicara masalah sunnah aja, gawian di dalam sembahyang kita itu banyak nang sunnah. Makanya kita harus tahu, bisa membedakan yang mana yang sunnah, yang mana yang wajib di dalam sembahyang. Doa iftitah apa hukumnya? Ya kalo, Fatihah bagaimana kedudukannya? Harus tahu. Baca surah kaya apa hukumnya? Membaca surah setelah kita membaca Fatihah itu hukumnya sunnah, dan sunnahnya sunnah hay'at. Kalau seandainya ditinggalkan, ora opo-opo, no problem, no smoking. Kada masalah, cuma rugi kita. Seandainya pian nih sumbahyang sunnah qabliyah subuh tadi, baca Fatihah aja, sah aja sumbahyangnya. Tapi alangkah ruginya amunnya kita kada buat. Jadi setidaknya ada satu ayat barang. Ya kalo misalnya waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Yang penting ada meskipun satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu Akbar. Yang penting ada. Jangan kada diisi dengan surah. Memang kada wajib, tetapi alangkah bagusnya kita buati nang sunnah supaya kualitas salat kita bertambah di hadapan Allah. Asal jangan jadi imam aja nang kaya itulah. Jadi imam nang kaya itu tumbur jemaah di belakang. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu Akbar. Bah, tumbur jemaah di belakang, ya kalo. Nah, imam model napa pulang ini jar, ya kalo. Isuk bisa diampih urang imam tu, ya kalo, ampih am jadi di masjid jadi imam. Nah, jadi ibaratnya nang sunnah tu jangan kita anggap sepele lah. Sunnah itu akan menambah kualitas amal kita. Nah, jadi al-amilu ala ghairi ilmin kasaliki ala ghairi tariqin. Ujar Hasanul Basri, orang nang beramal tanpa ilmu seperti orang yang berjalan bukan pada jalan yang sebenarnya. Wal amilu ala ghairi ilmin ma yufsidu aktsaru mimma yuslih. Dan orang yang beramal tanpa ilmu hanya membuat banyak kerusakan dibandingkan mendatangkan kebaikan. Orang tu baamal tanpa ilmu, jar sidin, hanya mendatangkan banyak kerusakan daripada kebaikannya. Kita misalnya baamal, tapi kada beilmu, akhirnya nang ada kerusakan nang banyak bae. Kita bezakat misalnya kada beilmu, akhirnya zakat kita kada sah. Khawatirnya kada sah zakat kita, salah kita maunjuk misalnya, atau kita kada beniat karena kita kada beilmu, akhirnya kerusakan nang banyak. Kita sumbahyang kada tahu ilmunya, akhirnya kita kada tahu bahwasanya sumbahyang kita ni kada sah. Kita anggap kita sudah sumbahyang, padahal ternyata di hadapan Allah kita kada termasuk orang nang melaksanakan salat. Kenapa? Karena kita kada menjaga rukun-rukunnya. Kita beanggapan sudah bujur haja. Kita nyumbalih sapi itu misalnya kada tahu ilmunya, akhirnya napa? Sapi jadi bangkai misalnya, ya kalo, kada menyebut nama Allah. Jadi ibarat urang tu, Pak ai, kada cukup baamal aja tanpa didasari dengan ilmu. Sama lawan urang besapida motor tu. Bisa besapida motor, mangacak gas bisa, apa, mamutar gas bisa, masukakan gigi bisa, maingakan kopling bisa, tapi kada tahu ilmunya, akhirnya di jalan tu kada tahu urang, kada tahu lampu merah, terobos tarus. Kada tahu riting ke kanan ke kiri, terkadang riting ke kanan, bukahnya ke kiri, ada jua nang kaitu. Tu artinya urang nang bisa bakandaraan tapi kada tahu ilmunya, sama urang nang baamal tapi kada tahu ilmunya, nang ada banyak kerusakan daripada kebaikan. Urang besapida motor bisa tapi kada tahu ilmunya, kada tahu cara-caranya, akhirnya ia nang bisa tabrakan urang. Gara-gara sidin riting ka kiri haja, bukahnya ka kanan, imbah ditagur urang, sidin nang bamamai. Itu biasa babinian nang kaitu. Lalakian gin banyak jua, ya kalo. Nah, jadi kanapa? Karena inya besapida motor, bisa besapida motor, tapi kada tahu ilmunya nang kaya apa rambu-rambunya. Nang kaitu jua kita dalam baamal, kita dalam baibadah, kita tahu caranya, tahu maangkat takbir, tahu kaya apa ruku, tahu kaya apa i'tidal, tahu kaya apa sujud, tapi kita kada tahu ilmu-ilmunya, apa yang dimaksud dengan sujud, apa hukumnya ini sujud, apa bacaan dalam sujud hukumnya, kada tahu. Akhirnya napa ujar Hasanul Basri? Kerusakan lebih banyak daripada kebaikannya. Bahkan khawatirnya amal kita kada diterima oleh Allah karena kita baamal tanpa ilmu. Mardudatun la tuqbal, jar Nabi, amalnya kada diterima, ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatlubul ilma talaban la tadurru bil ibadah. Maka ujar Hasanul Basri, dan bersungguh-sungguhlah dalam menuntut ilmu, namun jangan meninggalkan ibadah. Nah, artinya jar sidin bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu, jangan tinggalakan ibadah. Jangan mantang-mantang nang kaitu, makanya tu aku kulir ai dulu baibadah, jar, belajar ai dahulu aku, jar. Karena aku kada tahu ilmunya, percuma ai kena amalku tatulak, aku ja belajar haja dahulu kaina baibadah. Bukan nang seperti itu maksudnya. Ini jangan mantang-mantang, misalnya ujar malaikat, "Wahai Muhammad, la yataqabbalullah, Allah kada akan menerima ibadah seorang hamba. Allah kada akan menerima hajinya, umrahnya, sadakahnya, zakatnya, kalau hamba tersebut kada salat." Akhirnya nang kaitu, kaitu aku kada usah sumbahyang, jar. Apa kada usah aku berzakat, kada usah puasa, aku kada sumbahyang jua, magun-magun ditolak jua amalku, jar. Tu kada pintar ngarannya bapikirnya. Artinya, maksudnya, kita ini nah ditekanakan supaya sumbahyang, jangan sampai meninggalkan sumbahyang, supaya amal kita nang lain tu diterima oleh Allah. Sama halnya, kita ni belum pintar masalah ilmu, tapi jangan ditinggalakan ibadah. Teruslah menuntut ilmu, jar Hasanul Basri, tapi jangan tinggalkan ibadah. Sambil baibadah, sambil kita belajar. Duduk di majelis ilmu, belajar ka wadah guru, batakun wadah ulama, batanya wadah ustad. Karena di kota wadah kita Samarinda ni kada kadidikitan guru, kada kadidikitan ustad, kada kadidikitan urang nang pintar. Jadi kadada alasan kalau kita ni kada tahu. Kenapa kita kada tahu? Dasar kita pangulir, dasar kita kada mau belajar. Makanya jar Nabi, yang sepaling besar penyesalan manusia pada hari kiamat nanti, ujar Nabi, adalah orang yang mungkin inya bisa menuntut ilmu, falam yatlub, tetapi inya kada mau menuntut ilmu. Kesempatan ada, waktu ada, ustadnya ada, majelis taklimnya ada, tapi inya kada mau belajar. Itu jar Nabi orang nang sangat menyesal kaina pada hari kiamat. Orang nang sangat besar kerugiannya pada hari kiamat nanti. Waktu ada tapi kada mau belajar. Nah, jadi ujar Hasanul Basri, tuntutlah ilmu, fatlubu al-ilma talaban la tadurru bil ibadah. Tuntutlah, ujar sidin, ilmu dengan bersungguh-sungguh, tetapi jangan tinggalkan ibadah. Kemudian lagi ujar sidin, watlubu al-ibadata talaban la tadurru bil ilmi, dan jar beliau, kerjakanlah ibadah dengan bersungguh-sungguh, la tadurru bil ilmi, tapi jangan tinggalakan ilmunya. Nah, jadi ibadah tu lawan ilmu kada kawa dipisahakan. Ibadah jar sidin bujur-bujur, ibadah jar sidin rajin-rajin, tapi jangan tinggalkan ilmunya. Makanya sambil baibadah kita sambil menuntut ilmu. Jujur, kita ni pai kadada nang sempurna pang dalam masalah ilmu. Jujur, ulun pribadi pun jujur, banyak masih nang kada tahu tentang masalah ibadah aja ilmunya. Masih banyak nang kada kenal, nang ka mana nang bujur, nang mana nang lebih baiknya. Masih banyak nang salah. Tapi setidaknya kita masih mau belajar, masih proses mau betakun, mau betanya lawan urang nang lebih pandai, lebih pintar. Jadi amunnya kita jauh banar daripada kada paham pulang lah. Jadi ibaratnya yang penting kita mau terus belajar, ibadah jangan ditinggalkan. Nah, kemudian terakhir, ujar beliau, "Fa inna qauman talabul ibadah wa tarakul ilma," ujar sidin. Namun sekarang inilah karena ada segolongan orang yang rajin baibadah namun meninggalakan belajar. Ya ini banyak bae golongan orang-orang nang rajin baibadah tapi kada mau belajar. Nang rajin sumbahyang tapi kada tahu ilmunya, belajar kada mau. Rajin baamal tapi tanpa didasari dengan ilmu pengetahuan. Banyak. Waktu sumbahyang maghrib hibak jamaahnya sapnya sampai 5-10 sap. Tapi pas majelis taklim dikumpulakan sesap gin amun am ada. Rajin baibadah, rajin sumbahyang, tetapi inya meninggalkan ilmu, inya meninggalkan menuntut ilmu. Ini jar sidin, fa inna qauman, maka bahwasanya banyak kaum, lain kaum masjid maksudnya lah, lain. Artinya banyak golongan orang yang mana katuju inya baibadah, tetapi inya meninggalkan dengan ilmunya. Akhirnya napa, inya baibadah cuma umpat-umpatan. Urang takbir nang kaya itu umpat jua takbir. Urang i'tidal nang kaya itu umpat jua i'tidal. Urang duduk di antara dua sujud nang kaya itu duduk jua inya nang kaya itu. Cuma umpat-umpatan, tapi kada tahu dasarnya, kada tahu nang mana wajib, nang mana sunnahnya, kada tahu. Nah, jadi maka untuk itulah bauntung kita nang diberikan Allah Ta'ala kesempatan, kita mau menuntut ilmu, duduk di majelis ilmu, belajar. Meskipun ibadah kita belum baik lagi, namun kita masih mau belajar, insya Allah itu akan menjadi apa, ampunan. Allah akan mengampuni kita. Allah Maha Memahami lawan kita. Jadi insya Allah meskipun kita belum tahu seberatan, tapi setidaknya kita masih mau belajar lah. Mudah-mudahan amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ini semua bisa menjadikan kita dicintai oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian terakhir, marilah kita bersama-sama kita tutup majelis pada pagi subuh hari ini dengan bersama-sama kita mendoakan untuk saudari kita Aji Diah Mutiara Nurani binti Aji Amidin Hasan yang beliau sedang sakit, yang mudah-mudahan dengan sebab suratul Fatihah, dengan sebab doa yang kita panjatkan, Allah berikan beliau kesehatan, Allah angkat segala penyakitnya, Allah berikan kesembuhan, dan mudah-mudahan Allah senantiasa berikan kebaikan dunia dan kebaikan akhirat untuk beliau dan untuk kita semuanya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa li ustadzina wa li muallimina wa liman 'allamnahum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat minal hadirin wal ghaibin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka sihah wal afiyah, khususan ila Haji Diah Mutiara Nurani binti Haji Hamidin Hasan. Birahmatika ya arhamar rahimin wa bijahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bijahi Tahar Rasul, atmim lana bikulli sul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaim bihuquqillah, ma daqat illa wa farrajahallah. Allahumma, Allahumma iftah alaina ya Allah futuhal arifin, waj'alna minal ulama'il amilin, wahdina ila siratil mustaqim, siratal anbiya wal mursalin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.